Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Reykur. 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 Trúa. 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 Flugvél. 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 Senda. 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 Gott. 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 Skál. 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 Leiklist. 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 Saman. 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 Rafmagns. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Reykur. Reykur. Trúa. Trúa. Flugvél. Flugvél. Senda. Senda. Gott. Gott. Skál. Skál. Leiklist. Leiklist. Saman. Saman. Rafmagns. Rafmagns. Elda. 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 Frá. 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 Hitastig. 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 Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Kaka. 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 Kort. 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 Höfuðborg. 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 Guð. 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 Eyja. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Elda. Elda. Frá. Frá. Hitastig. Hitastig. Endurvinna. Endurvinna. Kaka. Kaka. Kort. Kort. Höfuðborg. Höfuðborg. Guð. Guð. Eyja. Eyja. Finna upp. Finna upp. Ferð. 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 Niður. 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 Velkomin. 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 Fáir. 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 Allir. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Sögulega. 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 Leita. Leita.
Letta. Letta. Klúpurinn. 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 Heilsa. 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 Ferð. Ferð. Niður. Niður. Velkomin. Velkomin. Fáir. Fáir. Allir. Allir. Draga frá. Draga frá. Sögulega. Sögulega. Leita. Leita. Klúpurinn. Klúpurinn. Heilsa. Heilsa. Staðreynd. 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 Bróðir. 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 Leyndarmál. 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 Frægur. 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 Fyrir. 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 Leikstjóri. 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 Ökumaður. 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 Klerk. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Án. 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 Staðreynd. Staðreynd. Bróðir. Bróðir. Leyndarmál.
Leyndarmál. Frægur. Frægur. Fyrir. Fyrir. Leikstjóri. Leikstjóri. Ökumaður. Ökumaður. Klerk. Klerk. Í burtu. Í burtu. Án. Án. Vondur. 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 Umönnun. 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 Kirkja. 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 Kaupsýslumaður. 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 Lillý. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vinsæll. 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 Brútt. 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 Smáralind. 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 Ótrúlegt. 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 Vondur. Vondur. Umönnun. Umönnun. Kirkja. Kirkja. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Lillý. Lillý. Hér að framan. Hér að framan. Vinsæll. Vinsæll. Brútt. Brútt. Smáralind. Smáralind. Ótrúlegt. Ótrúlegt.
Hægur. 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 Lág. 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 Reikistjarna. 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 Internetið. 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 Stuttermabolur. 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 Kvísla. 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 Aftur. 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 Vegur. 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 Tannlæknir. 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 Vera. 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 Hægur. Hægur. Lág. Lág. Reikistjarna. Reikistjarna. Internetið. Internetið. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Kvísla. Kvísla. Aftur. Aftur. Vegur. Vegur. Tannlæknir. Tannlæknir. Vera. Vera. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Betla. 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 Sólskin. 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 Hált. Hált. Hált.
Hált. Dýrst. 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 Sjálfboðaliði. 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 Próf. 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 Frí. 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 Þjótt. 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 Þurrt. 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 Benda til. Benda til. Betla. Betla. Sólskin. Sólskin. Hált. Hált. Dýrst. Dýrst. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Próf. Próf. Frí. Frí. Þjótt. Þjótt. Þurrt. Þurrt. Heiðarlegur. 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 Vara. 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 Skýstla. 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 Vinna. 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 Eldur. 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 Veikur. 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 Þjónusta. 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 Sína. Sína.
Sína. Sína. Selja. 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 Réttgirningur. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vara. Vara. Skýrsla. Skýrsla. Vinna. Vinna. Eldur. Eldur. Veikur. Veikur. Þjónusta. Þjónusta. Sína. Sína. Selja. Selja. Réttgirningur. Réttgirningur. Afsökun. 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 Súpa. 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 Sap. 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 Skýjað. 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 Sterkur. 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 Stoltur. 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 Minnisblaði. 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 Halló. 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 Hiti. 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 Bardagamaður. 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 Afsökun. Afsökun. Súpa. Súpa. Sap.
Sapp. Skýjað. Skýjað. Sterkur. Sterkur. Stoltur. Stoltur. Minnisblaði. Minnisblaði. Halló. Halló. Hiti. Hiti. Bardagamaður. Bardagamaður. Kynna. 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 Veður. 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 Ljós. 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 Gott. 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 Hjarta. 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 Rannsókn. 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 Leikari. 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 Vista. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Verkfræðingur. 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 Kynna. Kynna. Veður. Veður. Ljós. Ljós. Gott. Gott. Hjarta. Hjarta. Rannsókn. Rannsókn. Leikari. Leikari. Vista. Vista. Flýttu þér. Flýttu þér. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Rikningarlegt. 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 Fast. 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 Heil. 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 Framtíð. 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 Kalkútt. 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 Hoppa. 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 Bi. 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 Verslun. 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 Til. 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 Kalt. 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 Rikningarlegt. Rikningarlegt. Fast. Fast. Heil. Heil. Framtíð. Framtíð. Kalkútt. Kalkútt. Hoppa. Hoppa. Bí. Bí. Verslun. Verslun. Til. Til. Kalt. Kalt. Uppgötva. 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 Við. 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 Herra. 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 Virkni. Virkni. Virkni.
Birkni. Hrísgrjón. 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 Dagatal. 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 Vinnur. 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 Karlkins. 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 Munur. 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 Fullur. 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 Uppgötva. Uppgötva. Við. Við. Herra. Herra. Virkni. Virkni. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Dagatal. Dagatal. Vinnur. Vinnur. Karlkins. Karlkins. Munur. Munur. Fullur. Fullur. Framundan. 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 Ofbeldi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Vísindi. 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 Snjór. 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 Planta. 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 Sérstakt. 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 Einfalt. Einfalt.
Einfalt. Einfalt. Veiði. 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 Miði. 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 Framundan. Framundan. Ofbeldi. Ofbeldi. Á meðan. Á meðan. Vísindi. Vísindi. Snjór. Snjór. Planta. Planta. Sérstakt. Sérstakt. Einfalt. Einfalt. Veiði. Veiði. Miði. Miði. Járnbraut. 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 Stundum. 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 Passa. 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 Máltíð. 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 Forseti. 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 Sammála. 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 Gerast. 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 Annar. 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 Röð. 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 Tré. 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 Járnbraut. Járnbraut. Stundum. Stundum. Passa.
Passa. Máltíð. Máltíð. Forseti. Forseti. Sammála. Sammála. Gerast. Gerast. Annar. Annar. Röð. Röð. Tré. Tré. Klárt. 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 Setja. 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 Öryggi. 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 Pólu. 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 Viltur. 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 Jörð. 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 Mikilvægt. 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 Búðareigandi. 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 Umdæmi. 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 Nafn. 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 Klárt. Klárt. Setja. Setja. Öryggi. Öryggi. Pólu. Pólu. Viltur. Viltur. Jörð. Jörð. Mikilvægt. Mikilvægt. Búðareigandi. Búðareigandi. Umdæmi. Umdæmi. Nafn. Nafn.
Media. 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 Himen. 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 Klima. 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 Hlýða. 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 Lif. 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 Dugleir. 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 Hlaupandi. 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 Plast. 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 Úti. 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 Tungl. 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 Miðja. Miðja. Himinn. Himinn. Gleyma. Gleyma. Hlýða. Hlýða. Lif. Lif. Duglegir. Duglegir. Hlaupandi. Hlaupandi. Plast. Plast. Úti. Úti. Tungl. Tungl. Mjúkt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sem. Sem. Sem.
sem fljóta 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 viðskipti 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 í kvöld í kvöld í kvöld í kvöld alvöru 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 ásamt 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 ríkur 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 mjúkt mjúkt tákn tákn nú þegar sem sem fljóta fljóta viðskipti viðskipti í kvöld alvöru alvöru ásamt ásamt ríkur ríkur þreki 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 Þóku Eigandi þrettón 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 berg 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 porca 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 skilaboð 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 fara fara
Fara. Fara. Dropi. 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 Fortíð. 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 Dreki. Dreki. Þóku. Þóku. Eigandi. Eigandi. 13. 13. Berg. Berg. Borga. Borga. Skilaboð. Skilaboð. Fara. Fara. Dropi. Dropi. Fortíð. Fortíð. Fættur. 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 Hringrás. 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 Rúm. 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 Hlið. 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 Snjallt. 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 Merki. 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 Síðan. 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 Skoðunarferðir. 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 Hlátur. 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 Eðli. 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 Fættur. Fættur. Hringrás. Hringrás. Rúm.
Rúm. Hlið. Hlið. Snjallt. Snjallt. Merki. Merki. Síðan. Síðan. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Hlátur. Hlátur. Eðli. Eðli. Verða. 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 Lifun. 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 Leika. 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 Hreinsa. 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 Og. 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 Hverðast. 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 Drottning. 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 Venjulega. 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 Veggspjald. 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 Heppni. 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 Verða. Verða. Lifun. Lifun. Leika. Leika. Hreinsa. Hreinsa. Og. Og. Hverðast. Hverðast. Drottning. Drottning. Venjulega. Venjulega. Veggspjald. Veggspjald. Heppni. Heppni.
Morgun. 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 Skæri. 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 Staða. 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 Sápu. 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 Markaður. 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 Finnst. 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 Efni. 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 Vel. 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 Gráta. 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 Markmið. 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 Morgun. Morgun. Skæri. Skæri. Staða. Staða. Sápu. Sápu. Markaður. Markaður. Finnst. Finnst. Efni. Efni. Vel. Vel. Gráta. Gráta. Markmið. Markmið. Upp. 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 Einmana. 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 Meðan. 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 Hlaupari. Hlaupari. Hlaupari.
Hlaupari. Ungfrú. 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 Hæ. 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 Takk. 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 Klippingu. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Framan. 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 Upp. Upp. Einmana. Einmana. Meðan. Meðan. Hlaupari. Hlaupari. Ungfrú. Ungfrú. Hæ. Hæ. Takk. Takk. Klippingu. Klippingu. Í gegnum. Í gegnum. Framan. Framan. Steikja. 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 Aðal. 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 Sjá. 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 Málið. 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 Athuga. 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 Klassískur. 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 Fljótur. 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 Samskipti. Samskipti.
Samskipti. Samskipti. Stór. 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 Hvítur. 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 Steikja. Steikja. Aðal. Aðal. Sjá. Sjá. Málið. Málið. Athuga. Athuga. Klassískur. Klassískur. Fljótur. Fljótur. Samskipti. Samskipti. Stór. Stór. Hvítur. Hvítur. Vegabréf. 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 Brenna. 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 Bekknum. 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 Fast. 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 Ráðgáta. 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 Dæmi. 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 Beint. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skrifstofa. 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 Hvernig. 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 Vegabréf. Vegabréf. Brenna. Brenna. Bekknum.
Bekknum. Fast. Fast. Ráðgáta. Ráðgáta. Dæmi. Dæmi. Beint. Beint. Slaka á. Slaka á. Skrifstofa. Skrifstofa. Hvernig? Hvernig? Þörf. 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 Póstur. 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 Era. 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 Fyndið. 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 Tengja. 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 Miða. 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 Gult. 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 Hamborgari. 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 Breyting. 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 Hava. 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 Þörf. Þörf. Póstur. Póstur. Era. Era. Fyndið. Fyndið. Tengja. Tengja. Miða. Miða. Gult. Gult. Hamborgari. Hamborgari. Breyting. Breyting. Hafa. Hafa.
Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hávaði. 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 Sólríka. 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 Erfitt. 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 Byggja. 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 Skordýr. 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 Engill. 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 Píanóleikari. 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 Hætt. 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 Fæða. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Hávaði. Hávaði. Sólríka. Sólríka. Erfitt. Erfitt. Byggja. Byggja. Skordýr. Skordýr. Engill. Engill. Píanóleikari. Píanóleikari. Hætt. Hætt. Fæða. Fæða. Banani. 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 Tígristýr. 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 Virðingu. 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 Forrit. Forrit. Forrit.
Forrit. Nicht. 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 Technement. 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 Heilbrigt. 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 Langt. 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 Ódýr. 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 Erlendum. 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 Banani. Banani. Tígristýr. Tígristýr. Virðingu. Virðingu. Forrit. Forrit. Nicht. Nicht. Technement. Technement. Heilbrigt. Heilbrigt. Langt. Langt. Ódýr. Ódýr. Erlendum. Erlendum. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Rafræn. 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 Hlusta. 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 Leiðtogi. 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 Skoðun. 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 Ástæða. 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 Grípa. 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 Líka. Líka.
Líka. Líka. Uppáhalds. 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 Flugdreka. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Rafræn. Rafræn. Hlusta. Hlusta. Leiðtogi. Leiðtogi. Skoðun. Skoðun. Ástæða. Ástæða. Grípa. Grípa. Líka. Líka. Uppáhalds. Uppáhalds. Flugdreka. Flugdreka. Hækkaði. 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 Stærð. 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 Yndislegt. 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 Spurning. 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 Hrista. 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 Drykkur. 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 Garður. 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 Hunang. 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 Hundur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hækkaði. Hækkaði. Stærð. Stærð. Yndislegt.
Yndislegt. Spurning. Spurning. Hrista. Hrista. Drykkur. Drykkur. Garður. Garður. Hunang. Hunang. Hundur. Hundur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Bygging. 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 Stemma. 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 Bókasafn. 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 Mistakast. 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 Para. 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 Bjóða. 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 Sifjaður. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ski. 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 Blár. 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 Bygging. Bygging. Stemma. Stemma. Bókasafn. Bókasafn. Mistakast. Mistakast. Para. Para. Bjóða. Bjóða. Sifjaður. Sifjaður. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ský. Ský. Blár. Blár.
Flugmaður. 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 Lána. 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 Skíði. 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 Hættulegt. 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 Heyra. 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 Umferð. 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 Blokk. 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 Foca. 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 Plais. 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 Happen. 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 Flugmaður. Flugmaður. Lána. Lána. Skíði. Skíði. Hættulegt. Hættulegt. Heyra. Heyra. Umferð. Umferð. Blokk. Blokk. Þoka. Þoka. Blæs. Blæs. Heppin. Heppin. Góður. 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 Ljóð. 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 Sapna. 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 Leif. Leif. Leif.
Leif. Hala. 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 Náttúran. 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 Sett. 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 Krakki. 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 Asju. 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 Myrkur. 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 Góður. Góður. Ljóð. Ljóð. Sapna. Sapna. Leið. Leið. Hala. Hala. Náttúran. Náttúran. Sett. Sett. Krakki. Krakki. Asju. Asju. Myrkur. Myrkur. Halda. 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 Koma. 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 Kasta. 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 Umhverfi. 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 Snovi. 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 Hermaður. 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 Menga. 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 Ná. Ná.
ná ná horn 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 snjókarl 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 halda halda koma koma kasta kasta umhverfi umhverfi snofi snofi hermaður hermaður menga menga ná ná horn horn snjókarl snjókarl sjampó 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 ennþá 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 skaða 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 vekkur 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 gröf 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 eiga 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 fella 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 bardagi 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 staður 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 hestur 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 sjampó sjampó ennþá ennþá skaða
Skaða. Vekkur. Vekkur. Gröf. Gröf. Eiga. Eiga. Fella. Fella. Bardagi. Bardagi. Staður. Staður. Hestur. Hestur. Björt. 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 Annar. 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 Vísindamaður. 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 Sóun. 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 Nýtt. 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 Ökutæki. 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 I. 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 Sjónauki. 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 Smellur. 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 Rúta. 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 Björt. Björt. Annar. Annar. Vísindamaður. Vísindamaður. Sóun. Sóun. Nýtt. Nýtt. Ökutæki. Ökutæki. Í. Í. Sjónauki. Sjónauki. Smellur. Smellur. Rúta. Rúta.
Hérna. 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 Fötu. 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 Borg. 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 Pressa. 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 Vægt. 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 Töflu. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fein. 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 Stað. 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 Æðislegt. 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 Hérna. Hérna. Fötu. Fötu. Borg. Borg. Pressa. Pressa. Vægt. Vægt. Töflu. Töflu. Vegna þess að. Vegna þess að. Fein. Fein. Stað. Stað. Æðislegt. Æðislegt. Láta. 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 Nótt. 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 Húsbóndi. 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 Hratt. Hratt. Hratt.
Hratt. Fátækur. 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 Póstkort. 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 Listamaður. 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 Muna. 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 Skokka. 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 Ita. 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 Lauta. Lauta. Nocht. Nocht. Húsbóndi. Húsbóndi. Hratt. Hratt. Fátækur. Fátækur. Póstkort. Póstkort. Listamaður. Listamaður. Muna. Muna. Skokka. Skokka. Ýta. Ýta. Kona. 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 Lögfræðingur. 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 Bolti. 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 Móðir. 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 Atburður. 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 Forritari. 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 Vinstri. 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 Þú. Þú.
Þú. Þú. Flytja. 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 Veltu. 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 Kona. Kona. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Bolti. Bolti. Móðir. Móðir. Atburður. Atburður. Forritari. Forritari. Vinstri. Vinstri. Þú. Þú. Flytja. Flytja. Veltu. Veltu. Leikfang. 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 Örugt. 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 Peninga. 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 Hringur. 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 Fótur. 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 Borð. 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 Kjóll. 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 Hugrakkur. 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 Upplýsingar. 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 Undarlegt. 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 Leikfang. Leikfang. Örugt. Örugt. Peninga.
Peninga. Hringur. Hringur. Fótur. Fótur. Borð. Borð. Kjóll. Kjóll. Hugrakkur. Hugrakkur. Upplýsingar. Upplýsingar. Undarlegt. Undarlegt. Prósent. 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 Benda. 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 Lexia. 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 Tapa. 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 Mála. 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 Hjálm. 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 Engin. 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 Dýr. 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 Banka. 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 Virðast. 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 Prósent. Prósent. Benda. Benda. Lexía. Lexía. Tapa. Tapa. Mála. Mála. Hjálm. Hjálm. Engin. Engin. Dýr. Banka. Banka. Virðast. Virðast.